lewat sisi 3G Wedding Satis Komatsu HD HD 785 headset 7 SMAW 3,2 70 nanti kita lihat hasilnya ya seperti apa. Pasti bagus kalau dia udah ini yang manual. 3 menit berjalan untuk pengelasan satu pesawat yang digunakan.
uh, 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 uh. Kita lihat hasilnya dulu. Seperti ini tulisannya. Kayak bahannya siapa ini? Ini kita ketok hasilnya. Sekali ya. 3G SMAW. Ini weldernya yang sangat canggih sekali. Oh, dilanjut ini ya, dilanjut. Ambil posisi 4G.